Dengan itu kita pun mulailah sedikit masuk sebagai muqaddimah kitab dengan katanya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil ikhlasi fi ibadatihi wa rafa'a ahla ta'atihi wa khafada ahla ma'siyatihi. والصلاة والسلام على من لا بد لنا من الإيمان به والتصديق برسالته سيدنا ونبينا محمد الذي يجب علينا السمع والطاعة واتباع سنته وعلى آله الطاهرين من المؤمنين وأهل بيته وأصحابه ومن تبعهم الذين بذلوا نفوسهم ابتغاء مرضات الله وفضله ومغفرته. Itu kita laluan muqaddimah kitab. Kemudian kita balik kepada arti terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Di situ kita tidak terjemah karena sangat maklumnya. Bismillah dengan nama Allah. Allah itu Ar-Rahman yang amat murah ataupun yang pemurah. Bila sebut perkataan pemurah, iaitu dalam artinya umum. Kemurahan Allah itu umum kepada sekalian makhluknya dan sekalian hambanya, sama ada ia hamba itu yang beriman, yang percaya dengan dia bahawa ia adalah Tuhan sekalian alam, ataupun hamba-hambanya yang kufur, dia tidak percaya dengannya. Kemurahan Allah itu luas, melengkapi semuanya. Sebab itulah cuba kita lihat, kepada hamba yang derhaka pun dapat bagai-bagai kurniaan. Sekaligus kita nampak pada pandangan mata kasar ataupun pandangan zahir, sekaligus nampak yang kufur terlebih tinggi daripada yang beriman, mempunyai kekayaan terlebih tinggi daripada orang mukmin. Itu kita tengok secara kemurahan Allah, bukan arti kemuliaan di sisi Allah, kemurahan Allah. Hatta iblis alaihi laknatullah pun dapat kemurahan Allah, sehingga ia minta dengan daripada Allah supaya ia memanjangkan umurnya. Allah terima juga permintaan, sehingga kelanjutan umurnya sampai kepada tiup sangkakala yang pertama, baru ia mati. Allah terima. Ini semua ni kemurahan, bukan kemuliaan. Bukan kesayangan. Ini kemurahan. Sebab itu mana Ar-Rahman, terjemah yang pemurah ataupun yang amat murah. Manakala umum, ia amat murah dengan segala hambanya, bahkan segala makhluknya. Rahmat Allah itu. Adapun Ar-Rahim, diterjemah yang Maha Penyayang, ataupun setengah-setengah kitab terjemah yang mengasihani. Ada juga terjemah amat kasih sayang. Ala kulliha, berlainan ibarat tuturan
tapi maksud hanya satu. Yang ni kesayangan Allah itu khas, tertentu dengan hamba yang beriman sahaja. Itu lain. Sebab itulah dikatakan semua Rahman ambil daripada perkataan rahmah. Rahimah yarhamu rahmah. Rahmah mempunyai dua arti, yang am dan yang khas. Maka rahmah arti am itulah dikatakan kemurahan ataupun murah. Rahmah arti khas itulah arti sayang, kesayangan. Maka itu khas bagi orang mukmin. Sebab setengah-setengah hurainya dengan nama Allah Tuhan yang amat murah dengan segala hamba-Nya, sama ada yang beriman ataupun tidak, sama ada yang taat patuh ataupun yang derhaka. Umum kemurahan Allah. Oleh itu Allah Ta'ala berkatakan sebagai jaga, wala yaghurrannakum billahil gharur. Janganlah menipukan kamu oleh dengan sebab kemurahan Allah, oleh yang menipu. Mana? Cuba kita tengok, terkadang orang yang derhaka kepada Allah tapi hidupnya dalam kemewahan. Nah, yang derhaka kepada Allah tapi hidup mereka di dalam ketenangan, kesenangan, itu jangan tertipu dengan kemurahan Allah. Bila kemurahan Allah dia bagi saja hanya sekadar di dalam dunia ini. Bila di akhirat kelak tak ada tempat lagi. Nah, itulah ada pun makna Ar-Rahim, ialah Tuhan yang amat sayang, kasih sayang, ataupun dengan kata lain penyayang. Yang kesayangan Allah ini khusus. Sebab tu dipanggil kata dengan bahawa apa makna sayang? Dengan memberikan nikmat yang halus-halus, yang sulit tak nampak dengan mata kaca, mata kepala. Sebab itu setengah ulama mentafsirkan Ar-Rahman al-mun'imu bi jala'ilin ni'am, yang mengkurniakan dengan segala kurniaan yang besar-besar sehingga dapat dilihat dengan mata. Macam kaya, mewah, itu nampak dengan mata. Ini yang kaya, ini yang mewah, ini yang hidup dalam kesihatan. Itu apa yang kata nikmat dalam bentuk zahir. Itu umum. Adapun makna Ar-Rahim ditafsir dengan Al-Mun'imu bi daqaiqin ni'am, iaitu Allah yang mengkurniakan dengan segala nikmat kurniaan yang halus-halus, tak nampak dengan mata kasar, hanya nampak dengan mata hati. Seperti apa? Seperti nikmat iman, taufik. Nah, itu nikmat tu tak nampak. Sebab tu kadang-kadang kita orang mukmin diuji dengan bagai-bagai ujian. Sekaligus kita mai terasa duka. Bagaimana kita beriman tapi hidupnya susah. Nah, kadang-kadangnya mari. Bagaimana kita beriman dengannya tapi hidupnya Allah kecemasan. Sekaligus. Tapi iman yang telah diberi oleh Allah itu nikmat yang terbesar. Karena dengannya lah membawa kepada amannya dunia dan akhirat kelak. Itu munasabah dengan iman. Mari asalnya iman, ambil daripada perkataan aman. Tengok di Kedah ini, di sini Pulau Pinang lah. Kalau di Kedah dia panggil apa? Gelaran dia Darul Kedah Darul Aman. Enggak, aman tu kalimah Arab. Bila kita jadikan Melayu, apa aman? Cuba Melayu kan? Aman tak apa? Selamat Arab pula. Aman, amina ya'manu amnan wa amanan. Aman itu apa? Sentosa. Ya juga kan? Hingga kita namakan, gelarkan Darul Aman, negeri. Tapi banyak kita ambil Arab campur negeri. Kita nak kepada keamanan, tu campur lagi.
kesantosaan, kesenangan. Maksudnya kata aman lah tu. Jadi perkataan aman itulah ambil dari situ dijadikan kalimah amanah. Asalnya amana. Iman asalnya iman. Maka ambil daripada aman. Sebab itu orang mukmin tak dipanggil mukmin kalau tidak ada iman. Dengan sebab ada iman panggil mukmin. Maka orang mukmin orang yang bersifat dengan aman. Aman. Maka aman di situ di dunia terkadang zahir, terkadang tak zahir, tapi sudah jadi pastinya bila orang ada iman pasti amannya di akhirat. Waktu kata ni nikmat ini dengan secara halus, mata kasar tengok tak nampak, tengok dengan mata hati. Ini apa yang rahim. Allah yang amat kasih sayang, yakni hanya dengan hamba-Nya yang beriman. Itu kesayangan Allah. Dengan dia sayang, dia beri iman. Taufik dapat beriman, dia sampai iman pula taufik lagi memberi amal soleh. Itu semua tu halus. Dia panggil nikmat yang halus. Dengan amal soleh pula diberi taufik lagi dengan ikhlas hati. Maka semuanya itu sebab bagi diterima Allah, aman di akhirat yang ternyata. Terkadang di dunia pun aman. Tapi kurang nyata lah. Itulah makna Ar-Rahim. Ingat kita sebut selalu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebut sama. Dan kita pula dijadikan amal harian lah. Ikut bergerak kita disuruh kita tu mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Paling kurang Bismillah. Tengok nak minum Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bila jumuh dengan nama Allah. Kalau kita buang kelapa ismi billah tinggal menyatu. Sekarang ada ismi bunyi bismillah. Cuba kita buangkan ismi tinggal billah. Terjemah pun bunyi macam mana? Tadi dengan nama Allah. Bila kita buang nama dengan Allah. Tu kita orang mukmin hidupnya dengan Allah. Tapi sekaligus tak boleh sebut begitu jadi keliru. Kita hanya dengan Allah. Tengok, nak minum dengan Allah. Tapi bismi. Nak naik ke neraka, bismillah. Kan? Nak tidur, bismillah. Nak pakai itu, pakai ini, bismillah. Arti hidupnya dengan Allah. Maka sebab itulah kadang-kadang dunia buat sebab di kita tu lalai. Nak makan, nak minum, nak tidur dengan tidak ada bismillah. Itu apa lalai. Itu maka dalam itulah agama kita selain daripada ajar ke hukum hakam, ajar juga dari segi adab. Itu dia bismillah. Maka itu bagi orang mukmin je yang ada begitu. Tak begitu? Kita orang mukmin yang ada ajaran begitu. Tapi nampak kecil saja, tapi jangan besar artinya. Bismillah. Lepas tu ditamat alhamdulillah, puji. Senantiasa dengan Allah, puji Allah. Itu mana kata kita orang mukmin. Maka itu maksud dalam hamba-Nya yang disayang oleh Allah. Sebab dengan sayang Allah lah menjadikan hamba tu yang beriman. Adapun tidak ada iman tapi kemurahan sama je. Kita orang mukmin makan, orang bukan mukmin pun makan juga. Kita tidur juga. Ada kenderaan juga. Mewah kan? Atau kata kemurahan. Sebab tu jangan tertipu kita dengan kemurahan Tuhan. Baik, itu asal makna Bismillahirrahmanirrahim. Sebab tu ulama dalam berbicara ke Bismillah ini sangat panjang. Setiap bagai ilmu. Kalau sarah pun bercara ilmu sarah kaitan dengan bismillah. Cara nahu pun sakut bismillah, cara nahu. Cara fiqh sakut bismillah, cara ilmu fiqh, usuluddin, tasawuf bercara. Dan dari segi cara badilat, kelebihan bismillah pun panjang lebar percaraan bismillah. Kan? Hingga sampai kata setengah ulama
segala makna bagi kitab-kitab yang dulu terkandung isi kandungan di dalam makna bagi Al-Quran, dan makna segala ayat Quran terkandung dalam makna bagi surah Al-Fatihah. Masya Allah. Maka dalam surah Al-Fatihah mengandungi makna dalam Bismillah. Cuba tengok, betul Allah huraiannya begitu panjang. Begitu Ar-Rahman huraiannya panjang. Dengan itulah lebih dan besarnya Bismillah. Nah, lepas tu kita ikuti dengan puji Alhamdulillah. Artinya puji-puji itu hanyalah tertentu ia bagi Allah. Kalau terjemah, apa terjemah harfan biharfin, terjemah salinan bahasa saja, sekadar alhamdulillah, puji itu lillah, bagi Allah. Itu sekadar terjemahan. Tapi di samping terjemahan itu ada pula mengisikan arti, iaitu puji itu. Tu masuk ke akar dua tu. Isyarat kepada apa? Puji itu. Kita nak ulang perkataan puji itu menunjuk atas banyak bagai itu. Puji itu banyak bagai. Bukan hanya satu bagai, bukan hanya satu macam puji itu. Sebab tu dikatakan alhamdulillah, kalau kamu jika diilmu kaedah dia panggil isim jenis. Alalam jenis ataupun alalam lil ahdi yang mengaji kaedah. Maka puji itu artinya kita reti daripada kata puji itu. Setengah-setengah kitab Jawi, kitab Melayu terjemah segala puji itu. Diperkata segala puji itu. Ini tak kita ulang, puji itu. Semua tu nak menyatakan bahawa puji itu bukan satu bagai. Sebab tu ulama membahagikan puji itu beberapa bagai. Satu bagai Allah pujikan dirinya. Allah sendiri pujikan dirinya. La ilaha illa ana Allah, la ilaha illa ana. Nah, itu orang panggil dalam istilah panggil puji qadim bagi qadim, tu bit namanya. Satu bagai Allah puji diri dia sendiri. Yang kedua, Allah puji akan makhluk dia, dipanggil puji qadim bagi hadis. Seperti di antara kita selalu dengar, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sedangkan semua makhluk dia, tapi dia puji demi sungguhnya telah menjadi kami, yakni Allah, akan manusia. Laqad khalaqnal insan, jenis manusia ni kami menjadikannya fi ahsani taqwim, pada seelok-elok bentuk kejadian. Tengok dia puji. Dia puji siapa tu? Puji manusia kita ni. Sedangkan kita ni satu makhluk dia puji. Maka kepada Allah yang puji, Allah tu qadim, puji akan makhluk dia. Puji qadim bagi hadis. Dua bagai. Yang ketiga, kita sama kita duk puji antara satu sama lain. Allah si Khalid ini seorang yang bagus. Si Muhammad itu orang yang baik hatinya, orang yang murah hatinya. Mana yang memuji makhluk, juga yang kena puji pun makhluk. Tu pula bagai yang tiga panggil puji hadis bagi hadis. Tiga. Yang keempat, puji hadis bagi qadim, iaitu kita hamba puji Allah. Tengok apa ni? Kita minum air, alhamdulillah. Kita jaga daripada tidur, alhamdulillah. Paling kurang tidak agak tarik lagi lah, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Semua tu pujikan Allah. Arti yang memuji kita hamba, puji akan Allah yang qadim, panggil puji hadis bagi qadim. Tu empat bagai. Iaitu puji qadim bagi qadim, puji qadim bagi hadis, puji hadis bagi hadis, puji hadis bagi qadim. Itu empat bagai. Itulah kata puji-puji itu, ataupun segala puji itu. Ini segala puji, segala bagai puji yang empat bagai itu
lillah. Apa lillah? Hanyalah tertentu ia bagi Allah. Apa arti? Maknanya puji sebut baik itu hanya tertentu bagi Allah. Sama ada kita puji sama kita pun kembali kepada Allah. Sebab apa? Sebab kita puji si Khalik. Khalik makhluk Allah. Kita puji Allah, selalu puji Allah terus. Allah pujikan kita makhluk dia, klik kepada dia. Apalagi dia puji tu diri dia sendiri. Semua tu kembali bagi dia. Semua tu hak dia. Sebab itulah kita sesama kita nak puji semata-mata puji tak boleh. Terkadang diharamkan puji sesama makhluk jika membawa kepada ujub, riak dan sebagainya. Bila hati yang tak bersih dan dia kerja melakukan kezaliman, kejalian, kalau kita puji dia nanti membawa kepada bertambah lagi zalim, bertambah lagi angkuh dan riak sebagainya, maka haram di atas kita itu puji. Sebab apa? Sebab puji itu hanya bagi Allah. Tu makna dia ya. Itulah kita mengaji pula bab puji situ, dia ada huraian panjang pula di situ. Itu dikatakan tertentu ia bagi Allah. Kalau yang mengaji kaedah ini isyarat kepada lam pada lillah, dia panggil lam lil ikhtisas. Kalau mengaji kaedah hanya tertentu bagi Allah. Dan boleh juga dibawa begini, puji-puji itu kepunyaan bagi Allah. Dia panggil lam lil milk, kepunyaan Allah. Sebab itulah kita kalau kepunyaan Allah kita nak puji, kalau Allah Ta'ala larang kita puji, salah, kerana bukan kepunyaan kita, hanya kepunyaan bagi Allah. Tu lillah makna lil milk, lam lil milk. Satu lagi boleh juga maknanya puji-puji itu ni tertentu ia bagi Allah, ataupun puji-puji itu hanya milik bagi Allah. Satu lagi dia panggil lam lil istihqaq. Puji-puji itu yang berhak bagi Allah, yang lain tak ada hak. Sebab tu bila kita mengaji bab puji, hukumnya terkadang puji itu disunatkan, terkadang puji itu diwajibkan, terkadang puji itu diharamkan, terkadang puji itu dimakruhkan. Itu mengaji bab dia pula situ tu bab hukum dia panggil. Baik, tu kita faham arti dia dulu. Sebab tu kelima ni selalu ada di kita. Nak makan, nak minum, bismillah. Setelah sudah alhamdulillah, ni paling kurang. Baik.